Assalamu alaikum. Juma mubarak, Gambiyankoolu. Ka ali kontoŋ jumoo la. An be duwaa la fanaŋ kayiroo la fo Ala se a sabatindi bankoo kaŋ. Bankoo diŋo be daa wo daa fo Ala se a bee so kayiroo la. Bari bii, n be naa meŋ fo la UDP diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko foɲoo le wulita UDP kamma, foɲoo ɲiŋ fo ŋa loo a ɲaato le. N te tara la n faŋ bula la defensive la, n maŋ offense ke, a te ke noo la. Foɲoo meŋ wulita wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo la tiɲaaroo, Gambia diŋolu ye i ɲaa laa wo kaŋ ne saayiŋ, most of them. I lafita meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti doroŋ ko, niŋ UDP la kuu wulita, warantu Ousainou Darboe la kuu wulita, i bee ye wuli wala ye tii wo ti. Bii n be naa la Ousainou Darboe defend la. N be a defend la ɲiŋ tooɲaa kaŋ. Aduŋ n lafita Gambia diŋolu fanaŋ, sako UDP diŋolu ye. Ousainou Darboe buka lafi moo ye a defend, aduŋ buka a faŋ defend, a ye Gambia diŋolu niŋ Ala le bula. Bari waatoo siita ntelu ye Ousainou la keloo ke a ye. Meŋ niŋ maŋ lafi a la tooɲaa dii la a la, ŋa a ɲitandi i la ko i maŋ lafi ka tooɲaa fo. N kana soŋ i ka Ousainou la dimbaalu drag feŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ luwaa tiɲaa, sako Ousainou. Meŋ niŋ i ye luwaa tiɲaa, i ye i ɲaa laa i kaŋ. N be taa la audio to koteŋ. N be n na kumoo labaŋ na daamiŋ, wo le mu audio woorowulanjaŋo ti, Brikama Area Council, West Coast. West Coast diŋolu, ali ɲanta wuli la ali ye Yankuba faasaa. Marse tonkoolu meŋ niŋ ka a je, mennu ye a loŋ komi ko fo NPP nkoolu le mu i ti, fo party koteŋ moolu le mu i ti, I don't know, but mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la, kaatu n te soo le fo. I ko i ka Yankuba le blame, Yankuba be dookuwo meŋ na, i be a wo blame kaŋ puru jiyo niŋ kuwo, noolu mennu be marsewo to. A ye a tari ko itelu ye ɲiŋ loŋ ko Yankuba niŋ muŋ ne be ɲoo la, kodoo meŋ ɲanta wo dookuwo ke la, wo kodoo Yankuba ye tilimbaloolu ɲitandi ko ɲiŋ ne ye a ke n ti dookuwo ke noo la. Mansakundaa meŋ be siiriŋ, itelu ka wo mansakundaa meŋ faasaa, kaatu mansa faasaalaalu le mu wo ti. Wo ko i ye ko n be wolu le tu la jee to, ali kana dookuwo ke noo, ali kana kodoo soto noo. Fo ali ye a miira Yankuba be wuli la noo, a ye a dookuwo ke ɲaadii niŋ a maŋ kodoo soto? A be marsewo dadaa noo la ɲaadii niŋ a maŋ kodoo soto? A be marsewo kiliŋ na ɲaadii niŋ a maŋ kodoo soto? Wo kodoo ɲanta soto la daameŋ daa, i be wolu bee buloo kaŋ. I la ɲiŋ sila kiliŋ naa ɲiŋ meŋ ye a loŋ komi ko i ka siloolu le fanundi. Wo bee ka Yankuba la incomeoo ɲiŋ string. Ka a talaa. A ɲanta meŋ ke la, a kana a ke noo. Bari Brikama moo koteŋolu muŋ ne maŋ ke ko ɲiŋ moo doo ne mennu be ɲiŋ fo kaŋ Yankuba ma, atelu be mintoo le? Ali maŋ wuli ka Yankuba defendi, ali ye wo moolu encounter ka a ɲitandi ko Yankuba ye meŋ ke, kansuloo meŋ foroo la jee noo a maŋ a ke. Anduŋ ali tuloo be a la le ko commissionoo be meŋ fo kaŋ, Jonka ɲolu mennu ye a loŋ ko Adama ko i ye tu jee, Jonka niŋ Ala Jeŋ. Wolu ye kodoo meŋ tiɲaa. Niŋ moo kiliŋ si 30 million, 30 something million yemandi, a be ka a fo moolu ye a keta ɲaamiŋ. Fo 30 something million, wo kota Brikama la marsewo kiliŋ noo la le baŋ, a ye dadaa noo baŋ? No. Bari i ɲaa be wo je la le, i te feŋ fo la. I ye a je wo le ye a ke ko Gambiyankoo la ke nisiriŋ faa buka dimiŋ, faa la ke buŋ. Because niŋ moo maŋ lafi tooɲaa la, a maŋ lafi tooɲaa nooma la, a maŋ lafi bula la siloo nooma, fo i ye feŋo bee ke politikoo ti, hani telefoŋo i ka i faŋ nakari le. Yankuba defense to, wo tuta be West Coast bee le bula, ali wuli ali ye kuma Yankuba be meŋ kata kaŋ, a be a kata kaŋ ne. Bari mansakundaa maŋ lafi a ye dookuwo ke ali ye, puru i si a fo ko haa Yankuba maŋ ɲiŋ ke. A ye a tara Yankuba ye meŋ ke, a saayita meŋ noo to, wo maŋ wo ke noo. Itelu faŋolu la suŋolu mennu ye i bula jee, i be suuɲaaroolu le ye naa, i niŋ i be a kodoo talaa la, wolu le be muta kaŋ commissionoo kono teŋ, bee ɲaa be a la. Wanna same. Muŋ maloo le mu ɲiŋ ti Gambiyankoolu faŋo ye. Ka moo defend meŋ ye a loŋ ko ite faŋo ɲaa be a la ko broad daylight, a mutata suuɲaaroo la le, a faŋo sonta ko a ye suuɲaaroo ke. Bari hani saayiŋ, ali ka moo nooma meŋ ye a loŋ ko wo le be a kata ka wo suuɲaaroo ye loo, puru moo bee si i faŋ soto, moo wo moo la feŋo bi jee, moo wo moo ka taxi joo, i si a nafaa soto. Bari moo koteŋolu ka naa loo, i ka wo maarii criticize, i ka wo maarii attack, i ye naa ke moo, i lafita ka a la character jindi, ka a la darajoo jindi. A te ke noo la. Ala ɲaa be a bee la le. Ali te succeed la, n si wo fo ali ye. Wo salaam, assalamu alaikum. Ali baadiŋ Omar K. Touré. Iyo. Niŋ a naata draft constitution o la, wo fanaŋ, n ka meŋ moyi foolaa doolu la, nte maŋ a loŋ Gambia diŋo doolu ka i miira ɲaadii. Either i ka a miira ko Gambia diŋo mennu ka itelu lamoyi, wolu la miirayaa ɲiŋ, wo le maŋ wara. Moo si a fo noo ko Adama Barrow, because of a la 5 years foloo meŋ tambita, coalition president le mu a ti. Bari niŋ constitution o ɲiŋ niŋ a be president la two term o dandi la, wo ɲanta commencer la a kaɲee ta ɲiŋ kaɲee labaŋo meŋ na. Wo tumoo n ko le baŋ, patiyo le ɲanta two term ke la baŋ, fo a tara n ko le president le ɲanta two term ke la? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa jaŋ ne de. Wo kumakaŋo meŋ kara naati, i la jaaboo felente. Ali i ɲininkaa, president ko le ɲanta two term ke la baŋ, fo president be patiyo meŋ kono ko wo patiyo le ɲanta two term ke la siiriŋ? Gambia diŋolu, ali kana tara siiriŋ moo munnu ye a loŋ ko i te i kalama. Because doolu ka kuma le ko itelu faŋolu te i kalama. Waranto i be tawo kaŋ, i lafita a ɲitandi la n na ko ntelu te feŋ kalama, n maŋ feŋ loŋ. A si ke noo tooɲaa ti ɲaadii ko president two term? I ye wo le fo. Regardless, i tarata president la any party, i tarata daa wo daa, niŋ ite keta president ti bituŋ, i ye term kiliŋ ke, i ye term fulanjaŋ ke, it's over, you need to go. Bari ka a fo ko coalition o la president o le mu, fo Adama duŋ biriŋ coalition o la president o, a resign ta le wo to faŋo baŋ? A maŋ resign. A ye wo president kiliŋyaa le continuendi. Ŋa a miira Donald Trump meŋ be loo kaŋ jaŋ teŋ saayiŋ, i ye a boyindi a la first term o le kono. Noonte a te loo noo la. I ye a boyindi a la first term o le kono, a maŋ term fulanjaŋ ke. Wo le ye a kendi ko a qualifyta ka loo noo koteke. Bari niŋ a kaɲeeta saayiŋ teŋ, est-ce que i be soŋ na le ko a la wo kaɲoo koolaa a ye sayi kotenke, a ye kaɲee kotenke baŋ? Hani. Niŋ a kaɲeeta, Ala kana a ke a ye kaɲee, bari niŋ a kaɲeeta, 5 years o meŋ ke jee, a be daŋ na wo le la. A te loo noo la kote. Atelu kana ali ka a fo ntelu ye ko coalition o, Adama Barrow ye 5 years o meŋ ke wo kono, wo maŋ ɲaŋ na konti la. N be diyaamu la jaŋ dipitewolu ye. N na dipitewolu. Ali ko n kana ali dandari la, n kana tambi ali ɲaato. Ok? Bari woto ali decision kendoo taa de. Noonte niŋ ali maŋ a ke a ɲaama, n fanaŋ be feŋ fo la, ali te kuu noo la wo to de. Ɲiŋ constitution o ɲiŋ, niŋ ali sonta Adama ye ɲiŋ tempa, ali maŋ balaŋ ka vote a la fo ali voteta a la. Nte hani UDP dipitewolu le mu, I'm coming after you. I will come after you. Moolu te kuu noo la wo to, i ye n na kumoo moyi. Because n be a je la ko ite maarii mu banku tiɲaalaa le ti, aduŋ ite maarii maŋ lafi bankoo taa ɲaato. N te wo tu la moo ye de. Woto biriŋ saayiŋ, n si ɲoo dandari la, ali ɲiŋ bukoo karaŋ kendeke, ali ye a loŋ muŋ bi jee, aduŋ bukoo ɲiŋ naata ɲaameŋ foloo ko, ali a loŋ ko make sure ko wo bukoo ɲiŋ, wo kiliŋo le naata. N be sayi la jee kaŋ de. I buka hani a fo ɲiŋ ne faŋo, dulaa meŋ ye a loŋ ko i ɲanta meŋ ke la, i ɲanta siloo meŋ ke la puru i ye a soto. I buka a fo moo ye, i buka advertise moo ye. Mennu ye a loŋ wolu le ka taa jee. Aniŋ itelu faŋolu mennu be dookuwo la jee, niŋ dulaa meŋ ye a fo i lafita feŋ ke la, i ye a fo i la moolu ye, i ye taa i ye a apply, i ye a dii i la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. Woto ite kumoo ali wo bondi jee. Gambia government dookuulaa talaa bee. A talaa bee, niŋ i ko i be ethic fo la, no. Moo te jee meŋ be balaŋ kaŋ ethic la aniŋ moral la. A dooyaata le. Because i ka padimoo meŋ taa, i ka kupoŋo meŋ dii i la sansoolu la, i ka hani moolu la, i la kodaalu soto, i ka a fo ko i la rento, I be rentoo joo la ɲaadii le, i be laariŋ i la koridaa kono? Fo mu éthique le ti baŋ? Madi Jobarteh, ali ka muŋ ne fo wolu to? Gambia diŋolu, ali ka muŋ ne fo wolu to? Hani, bari moo te feŋ fo la wolu to. Bari when you come to Ousainou Darboe, muŋ ye a loŋ ko a ye a niyo laa, a la dimbaalu sacrifice, a lafita ɲiŋ na, a ye fentaŋyaa bankoo ye. Hani saayiŋ a lafita a la dimbaalu fanaŋ ɲanta meŋ soto la, i kana a soto. Muŋ konnanteyaa façon ne mu wo ti? Gambiyankoolu, ali te n ka miira ɲaadii le? N ka miira ɲaadii le? Haa? Nte ye a miira, bari ɲiŋ ne ye a ke n ti, I wonder. Ɲiŋ ne ye a ke n ti, Solo Sandeng ɲolu mennu ye i niyo laa, hani i la dimbaalu faŋ i maŋ koridaa dii i la. Bari minister ka naa loo moolu la dulaa le ka a dii président la meŋ ye a loŋ komi ko Bajo ka million laa kari wo kari. A la domoroo niŋ a la fenkoolu. I ko i ka naa dulaa dii wo la, dulaa meŋ faŋo ye a loŋ ko a mu mansakundaa la dulaa ti. Wo niŋ moral niŋ ethics si taa noo ɲaadii? Gambia diŋolu be deeriŋ, i maŋ tara wo dulaa doroŋ la. Ali maŋ tara doroŋ la. Bari ali ko Ousainou Darboe diŋolu, niŋ ali ka ali bo niŋ Adama Barrow compare la. Even faŋ, Adama Barrow faŋ daabula faŋ ɲaa wo to jee, faŋo le ye meŋ fo. A daabula ɲaa jee ka a fo komi ko haa a dii la. I taata ate le ɲininkaa fo i si a dii baŋ? So a munta niŋ i la right le mu ka a soto. Bari niŋ Adama maŋ wo fo i te a dii la i la nuŋ. Wo foloo ye ethique tiɲaa le. Nte ŋa a miira Madi Jobarteh ɲolu niŋ moo koteŋolu mennu ka tara Ousainou Darboe la karoo fo la, a niŋ a la dimbaalu. I ɲanta wo dulaalu le fo la. Wo minister ɲiŋ faŋo ɲanta resign na le. Yes. Ali ŋa n hakkiloo tu. N na diyaamoo be siyaa la bii de. Bari moolu si hakkiloo boyindi ɲoo la. Because kumoolu le ka naa, kumoolu mennu ye a loŋ komi ko kuŋ te i la, feɲe te i la. Keeɲaa ka sila ka koleyaa baake. Ye. Wo si ke noo tooɲaa ti noo ɲaadii, atelu ye a fo ko Ousainou Darboe, because of Ousainou Darboe le mu Ousainou Darboe ti. Too meŋ be a la, wo ye a ke n ti ko a diŋolu la ɲantoo mu meŋ ti bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka a soto. Atelu ye wo ethique bondi mintoo le, aniŋ a moral bondi mintoo le? Fo faŋo si ke noo moral ti baŋ? Atelu mennu ka ɲiŋ kumoo fo, atelu le faŋo moral bankrupt ti nuŋ. Aniŋ ethically, atelu faŋolu maŋ ethique soto. Yes. Because ali ɲaa le be tooɲaa la, ali be tooɲaa lanfee kaŋ, ka feŋ naati meŋ niŋ tooɲaa maŋ taa, wo faŋo maŋ ke ethique ti. Because niŋ i be fo la ethique, ite faŋo foloo ɲaa i ka tooɲaa moo ti le, i ye loo tooɲaa kaŋ, i ye kuwolu taamandi niŋ siloo la. Bari niŋ a ye a tara meŋ ŋa tiɲaaroo ke, ali wo la tiɲaaroo fo. Bari niŋ ali ka ali be a ke la ɲiŋ ti komi ka a balansindi, ite maarii faŋo maŋ ke moo ti meŋ ɲanta ethique kumoo fo la moolu ye. Because ite foloo, foloo, foloo la kumakaŋo, i maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ, i be a cherry pick kaŋ ne. N maŋ lafi civil society la wo ɲaama, n duŋ maŋ lafi human right moolu la wo ɲaama. How many human rights le violate the Gambia? How many civil society be siiriŋ Gambia niŋ Human Rights Watch ɲolu? N ko, moo faalaalu be taama kaŋ, ali ɲaa bee le be naati kaŋ, i buka feŋ ke la. Ali ye muŋ ne fo wo to? Fo mu ethique le ti baŋ? No. Ali ye deewolu bee ti, ali te feŋ fo la. Bari niŋ Ousainou Darboe la kumoo le funtita doroŋ, moo bee si, Ousainou Darboe, n ka a fo ali ye, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu Ousainou Darboe, a si Gambia diŋo jamaa janendi siniŋ. Bari n ko bankoo faŋo be wo le samba kaŋ kooma, because a la hakkoo le be n na. Haa. Ousainou faŋo ka meŋ fo faŋ, ka loo ka a fo komi ko haa n diŋolu be a sayindi la. A ye meŋ fo, a ko niŋ i ye luwaa tiɲaa. Niŋ a maŋ taa siloo la. Ali te ko ethics tambi ɲiŋ na, morals tambi ɲiŋ na baŋ? Ousainou Darboe ye padimoolu sayindi jaŋ ne. Bari moo le padimoolu taa, i ye a dii i la musoolu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a soto la. Madi Jobarteh, i be mintoo? That's the question. Okay, bari i te wolu to fo la. Because a maŋ ke Ousainou Darboe le niŋ a la family ti. Bari nte sonna silaŋ ŋa siŋande, ali ka kumoolu fayi Ousainou kaŋ meŋ niŋ siloo maŋ taa. Ousainou niŋ a ye siloo tiɲaa, nte te a defend la de. No, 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 nte te wo moo ti. Niŋ a maŋ taa siloo la, n be a fo la le. Bari a maŋ feŋ ke, a diŋolu fanaŋ maŋ feŋ ke meŋ jawuyaata. I maŋ feŋ ke meŋ jawuyaata. Because i taata feŋ ne ɲininkaa meŋ ye a loŋ bee taa le, moo wo moo ɲanta a ɲiniŋ na, i si a ɲiniŋ. Saayiŋ niŋ ite tuta deeriŋ i maŋ a ɲiniŋ, mennu ka taa a ɲiniŋ saayiŋ i ye a dii wolu la. Doolu faŋolu ka a dii i la i maŋ hani a ɲiniŋ. Woto ite meŋ maŋ a ɲiniŋ, Aduŋ i ye a loŋ ne ko i la right le mu, i ye a ɲiniŋ. Woto ite faŋo le be i faŋ nakari kaŋ. Gambia diŋo bee ye wuli taa i duŋ dulaa ɲiŋ. Bari muŋ ne ka ke, i buka hani a fo n ɲe faŋo dulaalu be miŋ to le. But instead of ali ka mansakundaa la corruptionoo fo, muŋ ye a loŋ ko be ɲapikaŋ moolu la bankoo kaŋ ka a bee talaa ɲoo teema, aniŋ i la patiyo members ɲoolu ka dulaalu kuntuŋ kuntuŋ ka i dii i la. Bari fentaŋolu munnu ye a loŋ i be dookuwo la, fo i siyo to i buka i la rentoo faŋo soto noo, dulaa maŋ dii wolu la. Moolu, minister mennu be looriŋ wo kunto, i ka wuli koteke ka taa fo Barrow ye ko, fo n si dulaa dii kaari la baŋ. Ethically, wo ronta le. So, ite la dookuwo, niŋ a tara i maŋ a loŋ, fo ite be dee la ko Barrow le ɲanta a fo la i ye ɲiŋ ke. Woto saayiŋ noo le mu, woto saayiŋ atelu maŋ ɲaŋ tara la ministeriyaa la. Bari Madi Jobarteh ɲolu maŋ ka ɲiŋ dulaa fo. Mennu ka Madi Jobarteh muta komi ko, i ye a loŋ meŋ mu problème Gambia baŋ, ŋa munnu muta ko, wolu le kara diyaamu bankoo too la. I ka diyaamu side le la, i buka diyaamu bankoo too la. Niŋ i ye tooɲaa kiliŋ fo bii, sini i si kuma doo fo, meŋ ŋa a loŋ ko a contradict. Madi Jobarteh, ite bitaŋ maa, wote i dimmaa, according to n ka meŋ moyi, niŋ a tara i diŋo musoo, wo le be futuuriŋ, fo i faŋo diŋo loŋ, fo i la moo le diŋ mu, m maŋ a loŋ. Bari niŋ wo le be futuuriŋ, Bakary Badjie jee, a ye padimoo taa, a ye a dii a la. Ite mu civil society ɲaatonkoo ti. I maŋ wuli i ye wo kuwo condemn, i maŋ diyaamu wo kuwo la. Ɲiŋ ne mu Gambiyankoolu la problemoo ti. Moo wo moo ndiŋ, niŋ a je bankoo te taa ɲaato, niŋ ite la family be a domo kaŋ, ite family be kuuriŋ jee, i te ka i dee le. Aduŋ niŋ ite la family maa, i si wuli i ye loo. Bari i si moolu doolu taa fo. Ousainou Darboe la family, wolu maŋ hani ali ka moral meŋ fo, aniŋ ethic meŋ fo faŋo. I maŋ feŋ ne tiɲaa wo to. Nte lafita a fo la UDP nkoolu ye ko, ali kana daa bula ɲiŋ to, ali kana a fo ko Ousainou Darboe diŋolu, i ɲanta a sayindi la de. It's wrong. Gambia diŋolu le mu i ti, just like Gambia diŋ koteŋolu mu ɲaameŋ. I bee ye a loŋ ne ka a fo ko, ɲiŋ minister mennu be siiriŋ, i ye dulaa dii i la le, i ko i ye a sayindi, i ko i te a sayindi la. Kaatu Burama Silla ye a fo le, n tuloo ye a moyi. Anduŋ wolu maŋ fo dulaa la, wolu maŋ fo kodoo la. Saayiŋ Ousainou Darboe diŋo, Gambia diŋolu, Ousainou Darboe ye a la kodoolu le taa, a ye a bee dundi Gambia la kuwo to, a la kodaalu waafi Gambia diŋo la kuwo kaŋ, ŋa meŋ moyi. Tannu nuŋ bii, hani a diŋolu te suula la dulaa la. A ye wo ke meŋ kaŋ, puru bankoo si kana. Atelu maŋ naa moo je, ali be a ɲaatiliŋ na meŋ na, fo wo niŋ a la dimbaalu. Shame on the Gambians, most of the Gambian people. Gambiyankoolu, komi n dalita meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko i la nisiriŋ faa buka i dimiŋ fo i la keekee boŋ. Aduŋ fanaŋ i ko tooɲaa fula fo niŋ i maŋ muŋ diŋ, i buka tooɲaa fo, i ka faɲaa fo le. Niŋ i ko i be ɲaa kono jiibee la, i te tooɲaa fo noo la. Niŋ i ko kaari be tooɲaa kaŋ, kaari fanaŋ be tooɲaa kaŋ, i miira i faŋ na kumoo la foloo de. Ite faŋ foloo ye i faŋo la kumoo faniyaandi le, i maŋ tooɲaa dii i faŋ na, sako i si tooɲaa fo noo moolu ye. N ko, Adama Barrow, a niŋ a la minister, land minister, i ye luwaa le tiɲaa ka ɲappi bankoo la feŋo kaŋ. I ye a ke i taa ti. Bankoo moo maŋ bo a kalama, fo Ousainou ye a fo tuma meŋ. Niŋ moolu funtita wo la, m bee ko Adama maŋ ɲaŋ na wo ke la, Adama ye bankoo sayindi. Aduŋ hani sini nte bolo fo Adama moolu la bankoo sayindi a noo to, i taa ti. Jee te i la taa ti, i maŋ ɲaŋ na ka a soto, luwaa maŋ a ɲitandi i la, ethic maŋ a ɲitandi i la, moral maŋ a ɲitandi i la. Bari i be a ke kaŋ semboo le kaŋ, ka a fo komi ko ite le mu mansa ti. A sayindi. Ousainou Darboe, m be a defend na daameŋ. Moo kiliŋolu mennu ye a loŋ ko Adama ye meŋ ke, a ye luwaa le tiɲaa, a ye semboo le ke, aniŋ a sayita, a ethic maŋ tara a la kuwo kono, moral te jee, a niŋ a la minister. But because of ka kumoo fo Adama ma, wo ka koleyaa i ma niŋ i maŋ Ousainou Darboe fanaŋ taa taa ka a kafundi jee. Minister meŋ loota ka a fo komi ko i ye dulaa dii, Ousainou fanaŋ na dimbaa le dulaa soto. Wo minister le faŋo ethically bankrupt, aniŋ morally bankrupt. Because Hamat Bah ye Hamat Bah ɲininkaa de, Hamat Bah diŋo be dookuwo la Hamat Bah faŋo koto. Ethically, wo ronta le. And the moral is bankruptcy. Wo diŋ moral te taa noo la at all anywhere in the world. M bee ye wo loŋ. Ende Hamat Bah, Hussein ye challenge meŋ na, niŋ Hamat Bah ɲolu bee ye listolu naati saayiŋ teŋ, Birital siita mansakundaalu kono, i la moolu mennu ye a loŋ ko i ye dulaalu dii i la, i maŋ ɲaŋ na ka a soto. Ali be kuma koteŋ ne fo la meŋ te ɲiŋ ti.